Chyba wiosna idzie. Ludzie, złodziej! Łapać złodzieja! Całe szczęście jesteśmy pod sądem. Wspaniała budowla. Rocznik 1889. To byli czasy. Czemuż to dzisiaj tak spod sądu? Już dzisiaj sprawa jest kryminalna. Cofnijmy się o 160 lat. Jest rok 1865. Katowice, wiocha. W niczym nie przypominająca tego ogromnego miasta, stolicy metropolii, którą jest dziś. Jeszcze dosłownie moment wcześniej ustępuje ze stanowiska, czy zostaje do tego skłoniony. Ostatni, pisze się wówczas polski wójt wsi Katowice, Kazimierz Skiba. Jak to z tą polskością było? Na Śląsku w tamtym czasie, wiadomo, było różnie. W każdym razie ostatni, nie niemieckojęzyczny i katolicki wójt wsi Katowice jest bardzo, bardzo sceptycznie nastawiony planom pana Grundmana i Holcego, Niemców, ewangelików, ale bardzo już w tym momencie wpływowych ludzi w tym miejscu, żeby tą wieś przekształcić w miasto, bo to będzie między innymi znaczyło wzrost znaczenia ludzi posługujących się językiem niemieckim, płacenie wysokich podatków, ale Skiba odchodzi. Zastępuje go Louis Troll, pochodzący z Kotlarni, ewangelik, karygodo po niemiecku, który już jest planom przekształcenia wsi Katowice w miasto, oczywiście o wiele bardziej przychylny. No i kiedy to? W 1865 Katowice w końcu dostają prawa miejskie. W 1866 ich pierwszym burmistrzem już nie wsi, a miasta Katowice zostaje pan Louis Diebel. Bardzo enigmatyczna postać. Wiadomo tylko, że urodził się mniej więcej około roku 1828 i że gdzieś swoje pierwsze urzędy sprawował w okolicy Krapkowic, a następnie został przeniesiony do Pszczyny, z której to przeniesiony został do Katowic, gdzie objął swój urząd. I można dojść do takich informacji, że te przeniesienia były spowodowane tym, że pan Louis, aby to powiedzieć, robił machloje, przewały. A że Katowice dopiero co powstawały, nikt go tam nie znał. Taki trochę dziki zachód. W sumie nawet miasto wtedy trochę tak wyglądało, co można zobaczyć na starych zdjęciach gdzieś z początku istnienia Katowic już jako miasto. No i pan Louis tak sobie rządzi przez 5 lat. Katowice oczywiście prężnie się rozwijają. Nie to, żeby szczególnie jakoś dzięki niemu, no ale są już huty, są kopalnie chłopskie, stare, zacofane chaty. Zastępują wielkie, piękne mieszczańskie kamienice z cegły. W 1870 nawet pan Diebel gości w Katowicach króla Prus, którego uprasza, żeby ku podniesieniu, prawda, standardu życia w mieście zbudowano w Katowicach sąd i areszt. Nie wie jeszcze wtedy, jak bardzo blisko za niedługo będzie związany z takimi instytucjami. No i słuchajcie, nadchodzi dzień roku pańskiego Anno Domini 1870, kiedy pan Louis Diebel decyduje się wyprowadzić z kasy miejskiej 15 000 talarów, co jest na tamte czasy kwotą olbrzymią, doprowadzając tym w zasadzie miasto prawie do bankructwa i statkiem ucieka do Ameryki. Prawda? Jak się tego do tyla go widzieli. Bitnął. No długo się tam w tym USA nie nabył, został bardzo szybko pochwycony. I tu też ciekawostka, ponoć nad jego schwytaniem pracowała słynna agencja detektywistyczna Pinkertona, która już tam od jakiegoś czasu funkcjonowała w USA. Good day, sir. Agent Milton, Pinkerton Detective Agency. Chycili naszego kradzieja w Baltimore. 1/3 tej kasy zdążył już upłynnić. Są takie symptomy, że na to, że pan Louis Diebel został tak szybko chycony, miało wpływ na to, że bardzo zaangażowała się w jego złapanie katowicka loża masońska, która wytropiła go, wysznupała go w tych Stanach dzięki swoim współbraciom zza oceanu. Przy okazji oczywiście warto wspomnieć, że o ile się nie mylę, i pan Grundman i Holce byli masonami. Są też pewne znaki mówiące, że i sam Diebel mógł być masonem, a jak wiadomo, masońskie macki
są dość długie, żeby sięgnąć za ocean. No i paradoks jest taki, że jak zostaje pochwycony i sprowadzony z powrotem na Górny Śląsk do Katowic, to areszt i sąd, o który tak jeszcze niedawno dopraszał się u króla Prus, jeszcze nie jest zbudowany i w oczekiwaniu na sprawiedliwy proces pan Louis przetrzymywany był w tradycyjnym śląskim chlewiku. Nie wiem, jaki tam domiar dostał za swój wyczyn. No cóż, no nie udało mu się w każdym razie. Z tego co wiem, chyba potem znowu wyemigrował do USA, ale już nie ze skradzionymi pieniędzmi. I widzicie, no jaki z tego morał? Nie warto kraść dużych pieniędzy, będąc burmistrzem miasta, gdzie ważnymi postaciami są masoni, albo samemu będąc masonem. Albo może prościej, no nie kraść. Ja nagrywając ten film przeszedłem chyba pół Katowic, w życiu tu nie byłem i znalazłem takie coś. Jesus Christ, what the fuck is this? Podoba wam się to? A, na puentę jeszcze powiem tylko, że jeżeli ktoś kojarzy coś z języka niemieckiego, to słówko Dieb po niemiecku to polski złodziej, kradziej. Czyli Louis Diebel to Louis złodziejski. Hech. O i taka to historyjka z XIX-wiecznych Katowic. Mam nadzieję, was zaciekawiłem, chociaż trochę. Jeśli tak, to uprzejmie upraszam o zostawienie jakiejś łapki w górę, komentarza i... O, już niedługo będzie fajnie, ciepło, to... Może ja w końcu będę zdrowy, to będziemy walcować po tym naszym Śląsku i rozprawiać te rozmaite głupoty. Żegnam was pod najbardziej czarnego i ciekawego bloku. No, może nie jest super ciekawy. No nara.